Croeso chi yma, a ni'n enclosio at ddiwedd ail wythnos cyfnod yr Adfent eleni. Gobeithio bod y myfyrdodau hyn yn gymorth i chi. A heddiw, dwi am ddechrau trwy ofyn cwestiwn. Ydych chi yn cofio'r newidiadau mawr sydd wedi digwydd yn eich bywyd chi? Y digwyddiadau hynny, lle roedd yn rhaid i chi feddwl o flaen llaw a pharatoi ar eu cyfer nhw. Dych chi'n cofio efallai gadael cartref am y tro cyntaf. Y cynnwrf dwi'n cofio dod i'r coleg yma ym Mangor a cheisio meddwl be fyddai angen wrth i mi am y tro cyntaf orfod gofalu amdana un hunan mewn gwirionedd. Neu beth am briodi ar hyn yr oedd rhan eich bywyd yn mynd i olygu wrth i chi roi heibio eich annibyniaeth a chlymych hynny'n i berson arall hyd o'n i wahaner chi gan angau. Rydw i ar hyn o bryd yn ceisio meddwl am yr hyn fydd yn digwydd diwedd y mis yma, sef mod i'n ymddeol o fod yn weinidog ar yr eglwys Efengylaidd yma ym Mangor. Mae'n edrych ymlaen, ond hefyd rhywfaint o ansicrwydd, a hyd yn oed rhaid i mi gyfadder yw chydig bach o ofn wrth feddwl be sy'n mynd i ddod, be dwi'n mynd i fod yn ei wneud wedyn. Felly mae yna baratoi wedi bod yn digwydd, a hynny'n lleddfu'r ansicrwydd i'r ryw raddau. Da ni wedi bod yn meddwl yn dydyn ni yr wythnos hon am baratoi ar hyd yr wythnos. Ond paratoi trwy edrych yn ôl fi hyn. Mi fuon ni'n edrych ar y ffordd roedd Duw wedi bod yn paratoi ar gyfer anfon ei fab i'r byd. Mi fuon ni'n meddwl ynglyn â sut ydyn ni'n gallu paratoi'n calonnau i groesawu Crist un bywyd ni heddiw. A ddoe mi fuon ni'n edrych ar rai o'r bobl oedd yn barod, oedd yn llawen o feddwl bod y Meseia yn cyrraedd yn byd. Ond mae paratoi fel arfer yn edrych ymlaen. Ac felly, yn y Testament Newydd, bod Cristnogaeth wrth gwrs yn rhoi pwyslais mawr ar y newid mae cael Crist yn y galon yn ei wneud rwan, yn y presennol, mae yna edrych i'r dyfodol hefyd. A'r digwyddiad mawr hwnna, llawer mwy na gadael cartref neu priodi neu ymddeol. Mae yr arglwydd Iesu ddodd fel babi bach i'n byd unwaith, mae o yn mynd i ddod eto i'n byd. Ond wrth ddod yn ôl, nid ailadrodd y stori mae e'n mynd i wneud. Nid dod fel babi bach y tro nesaf, ond mewn gogoniant mawr. Da ni'n ymwybodol iawn gyda'r sôn am gynhesu byd eang, fod y ddeiar yma'n frau ac na fydd yn parhau am byth, ond fe ddywedodd Iesu sut fydda'r cyfan yn dod i ben. Ar pryd hwnnw, medda fo, ymddengys arwydd mab y dyn yn y nef. Y pryd hwnnw bydd holl lwythau'r ddeiar yn galaru a gwelant fab y dyn yn dyfod ar gymylau'r nef gyda nerth a gogoniant mawr. A ddawodd o bydde fo'n dod yn ôl ar y naill llaw fel brenin i gasglu bobl ato'i hun, ac ar y llaw arall fel barnwr i gyhoeddi i ddyfarniad cywir ar bob anywioldeb. A mwy nag unwaith fe rybuddiodd Iesu am y dydd mawr ac ofnadwy hwnnw pryd y bydde'r byd yn rhoi cyfrif am ei gweithredoedd. A galwodd ar ein i fod yn barod. Fel gwas yn disgwyl i feistr adref unrhyw bryd, neu forynion yn disgwyl y priodfab i'w cyrchu i'r briodas. Mae'n efallai bod rhai yn meddwl mae rhyw ddychymeg ffansi ydi sôn am Grist yn dychwelyd ar gymylau'r nef gyda'r holl angylion. Ond roedd yr eglwys fore yn cymryd y rhybydd hwn o ddifri. Oedden nhw'n cymryd y gobaith hwn o ddifri. Gallai Paul sôn am Gristnogion Thessalonica fel rhai oedd wedi troi at Dduw oddi wrth ei lunod i wasanaethu'r gwir Dduw byw ac i ddisgwyl ei fab o'r nefoedd, y mab a gyfododd ef oddi wrth y meirw. Ond hyd yn oed os na welwn ni Iesu'n dychwelyd yn ystod yn hoes ni, yn sicr fe ddaw diwedd i'n amser ni ar y ddeiar. A mi fyddwn ni felly yn cael yn cymryd o'r byd i sefyll ger bron i orsedd o. A dyna sy'n gwneud galwad yr Efengyl mor bwysig, yn fater o frys. Mae yna sôn mewn un ddameg am 10 o forynion yn gwybod fod y priodfab yn dod rhywbryd ond heb wybod pryd.
Mae 5 o'r morynion yn gall, am iddyn nhw baratoi. Ac iddyn nhw, mae llais y priodfab yn llawenydd pur. Maen nhw'n cael mynd i mewn i'r wledd. Maen nhw'n cael mynd i rannu yn y llawenydd a'r gogoniant sydd yn y briodas fawr. Y rhai dderbyniodd wahoddiad grasol y gwaredwr i gredu'n ddod i'r rhain ynddo. A dyna fydd diwedd gogoneddus i'r byd hwn fel y gymau o heddiw. Ond roedd 5 o'r morynion yn ffôl. Llais y priodfab yn deud, wir rwy'n dweud wrthych, nid wyf yn eich adnabod. Sut ydyn ni am gyfarfod â Duw? Naill ai pan ddaw mewn gogoniant, neu pan gawn ni yn galw ato fo? Ydyn ni'n mynd i fod yn llawen o'i groesawu? Neu ydyn ni'n mynd i ofudio bod ni ddim wedi paratoi mewn ffris?